with you. I'm glad you are here. I'm glad you are here. I want to share my love with you. For we are one, we are one, for we are one, we are one, for we are one in the family of God. Yes, we are one. For we are one, we are one, for we are one, we are one, for we are one in the family of God. I'm glad you are here. I'm glad you are here. I want to share my love with you. I'm glad you are here. I'm glad you are here. I want to share my love with you. For we are one, we are one, for we are one, we are one, for we are one in the family of God. For we are one, we are one, for we are one, we are one, for we are one in the family of God. Hallelujah! Truly, the best place to be is where God's presence dwells and where His people gather. So, mga bugto, let us all together declare what is written in Psalms 30, verse 11 to 12. You have changed my sadness into a joyful dance. You have taken away my sorrow and surrounded me with joy. So I will not be silent. I will sing praise to you. Lord, you are my God. I will give thanks to you forever. Hallelujah. And no matter what you are going through right now, mga bugto, let your circumstance doesn't define kung gaano ka magwo-worship, kung gaano ka magdadayaw yana nga gab-i, because our God is alive, and we will turn this place upside down with our praises, with our worship, as we declare that God is good, God is faithful. Let Jesus be exalted in this place. Hallelujah. Come on, church. Clap your hands. You can jump, you can dance the Lord. You are here as we lift you up. You are riding on our praise. Be enthroned over everything. You are seated in our praise. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise, you change the atmosphere. With hearts open up, everybody singing out. Whoa, turn it up. This sound of praise, make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. As we praise, I can feel the change as your presence now invades. Hear the sound of the broken chains, prison doors are giving way. This is prophetic, I can feel it in the air. We lift our praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody sing out, "I am free." Turn it up, the sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Turn it up, the sound of praise. Make it louder. Our praise goes up. Your rain comes down. Our praise goes up. Your rain comes down. Our praise goes up. Your rain comes down. We shout a praise, we shout a praise. King of glory, enter in. You are riding on a praise, oh Lord. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Turn it up, this sound of praise. Make it louder than any other. Lift him up and shout his name over all. Hallelujah. We shout your name, Jesus. We praise God. We praise your name, God. We praise your holy name, Lord. We worship your holy name. Only one more of you, Lord Jesus. Hallelujah, Jesus. We just want to glorify your name, Lord God. We just want to give our heart, our mind to you, Lord God. That we may not live in our own, Lord God, but we live according to your will, Lord God. We give you praise. You've been so good to me. You've been so faithful to me. You willingly died, your innocent life paid the cost. Counting your status, counting your status as nothing. The King of all kings to serve, washing my feet, covering me with your love. What a beautiful you are. If more of you means less of me, take everything. Yes, all of you is all I need. Take everything. Take everything. How beautiful you are, Lord. You are my life and my treasure, the one that I can't live without. Here at your feet, my desires and dreams I lay down. Oh, I lay down. Here at your feet, my desires and dreams I lay down. More of you, Lord. If more of you means less of me, take everything. Yes, all of you is all I need. Take everything. It's all of you. It's all I need. Take everything. Oh, Lord, change me like only you can. Here with my heart in your hand. Father, I pray, make me more like Jesus. This world is dying to know who you are. Show us the way to your heart. So, Father, I pray, make me more like Jesus, oh Lord. Change me like only you can. Here with my heart in your hand. Father, I pray, make me more like Jesus. This world is dying to know who you are. You showed us the way to your heart. Father, I pray, make me more like Jesus. More like Jesus. More like Jesus. Oh, Father, I pray, Father, I pray. Make me more like Jesus. Oh, Father, I pray, make me more like Jesus. If more of you is left of me, take everything. It's all of you, it's all I need. Take everything. If more of you is less of me, take everything. It's all of you, it's all I need. Take everything. Take everything, Lord. I want more of you and less of me. Offer our life to you. one who could ever save. Worthy, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. We live for you. And holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Jesus, the name above every other name. Jesus, Jesus, the only one who could ever save. You're worthy, Lord, worthy of every prayer we could ever bring. We live for you. We live for you. Holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. And holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Oh, we build our life upon you, God. You are our rock, our foundation in this life. Oh, oh. And now I build my life upon your love. It is a firm foundation. We sing Hosanna, Hosanna to the highest, our God, our Savior, Jesus Christ. Let our worship pure and genuine before you, God. And we pray for a heart that is ready and expectant of your word tonight, God. You will let us hear, receive the very word that comes from you, God. You will teach us, you will shape us, you will mold us to be a light in this world, God. For it is the one that you have called us, God. We humble ourselves before you, God, and we receive your very word this night. Thank you for your presence, Jesus. We love you, Lord, and we continue to expect more from you for the very word. May-ada kami yana nga gab-i. Thank you, God. Continue to bless your home. We continue to adore you. Praise you, Jesus Christ. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah, our gracious and merciful God. You alone are God, sovereign, almighty. And Lord, you deserve all the praises, Lord God. Lord, we humbly come before you tonight, surrendering our wills, anything that bothers us, O Lord. And Lord, we acknowledge our nothingness before you. We just want your Holy Spirit, O God, to dwell in each heart tonight, Lord God. Lord, you move in this place. You cleanse our hearts, O God. Please forgive us for all the sins that we committed before your very eyes, O God. Lord, you purify our hearts and you renew our mind tonight, O Lord. We pray for your guidance. We pray for your wisdom and understanding for us to be able to grasp and acknowledge the power of your word, O God. And Lord, help us to live a life in obedience of your word, O Lord. Despite the circumstances, help us, Lord God, nga mag-live nga pleasing unto Him, O God. Mag-live as a light, kun diin mo man kami igbutang. And Lord, we thank you han imo paghihimuon this very night, O God. Lord, we just want to continue lift up your holy name in this place, God. We continue to praise you. We continue to glorify your holy name, Father. Lord, this we pray in the mighty and precious name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Ayan, so, kalingkod kita, mga bugto. Ayan, so good evening, my dear brothers and sisters in Christ. Maupay nga gab-i ha aton ngatanan. Maupay man. Amen. So, praise God ini nga opportunity once again to be used by the Lord. And, ayan, before we start, please tap your seatmates and pakisiring ha iya nga God is going to do great things yana nga kagab-ihon. Amen? Ayan. So, as we start, kindly ask yourself this question, mga bugto. How was my day or my week so far? And try to answer that question. And we'll go back after 30 minutes, no? Ayun, ayun. So, kidding aside, I don't know personally, no, what you've been through this past few days or weeks. Maybe you've been struggling financially because we're trying to provide for our families, even ha aton pag-aram kon naeskwela pa kita. Or maybe we've been struggling in school or ha aton mga trabaho for those who are working already. May mga unmet deadlines, may-ada kita mga failed nga quizzes or any activities, and maybe na-feel naton nga we are unappreciated despite han aton mga effort nga ginhihimo, no? And maybe we're dealing with family problems. Maybe bago ka kumadi, nagkadiskuti kamo han imo bugto or sangkay or ha imo parents, no? Or maybe for the past few days or weeks, we experience loss or disappointments. May mga tawo nga nawara ha aton, family members, mga kasangkayan, aton close friend, nawara an aton trust. Or maybe you've been carrying, no, a personal battle wherein you haven't told it to anyone, pero you've been fighting it quietly. Or maybe this past few days or weeks, you've been spiritually exhausted. Na you've been asking from the Lord, or you've been praying something from the Lord. You've been waiting on God, but it seems that God is silent. Mamingaw hi Lord. Pero bugto, kon ano man didto an imo na-experience nga naglabay nga adlaw or semana, one thing is for sure, no? No matter what we are going through, we always have a reason to be joyful and rejoice. Amen? Ayan. And tonight, we'll turn to the book of Philippians, wherein this letter is written by Apostle Paul, no? Not from a place of comfort, we all know that. Nga this letter was written by Paul nga kon diin nakadto hiya prisohan. Di ba? Yan. Pero, despite being in chains, he continue to speak of joy and rejoicing. You know why? It's because his joy was not anchored to his circumstance or to the situation. It's because Apostle Paul's joy was anchored to Christ. Amen. That's why, despite han iya situation, still nahimo niya nga mag-rejoice. Ayan. So, nagbag-o man an iya situation or circumstance, pero hi Lord, waray magbag-o. Amen? Same as true ha aton, there may be come different seasons sa aton lives. So, iba-iba, pero hi Lord, diri talaga hiya nagbabag-o. That's why in every season nga naagi han aton life, dapat always kita madaop ngada kan Lord. Ayan. So, and that is what we will learn, no, from this book yana nga kagabihon, that we may not always be able to change our situation, but we can choose how we shine in the middle of it. Kon ano man an aton situation nga pinag-agian or yana, diri man naton hiya mabag-o, usa an kaya naton mahimo, and that is, we can choose how we shine in that situation. With our theme for tonight, mga bugto. Yan, how to shine for Christ. And our passage is found in the book of Philippians chapter 2, verses 12 to 18. And I use the New International Version. Ayan, so I request everyone to get your Bibles, no? And then all together, let us read the passage. And even for those who are online, if you have your Bible, sige, pakibasa. Ayan, so verse 12, "Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling. For it is God who worked in you to will and to act according to his good purpose. Do everything without complaining or arguing, so that you may become blameless and pure, children of God without fault in a crooked and depraved generation, in which you shine like stars in the universe as you hold out the word of life, in order that I may boast on the day of Christ, that I did not run or labor for nothing. But even if I am being poured out like a drink offering on the sacrifice and service coming from your faith, I am glad and rejoice with all of you. So you too should be glad and rejoice with me. Hallelujah. No? Praise God. May the Lord bless the reading of His Word. So, last Wednesday, God reminded us through the life of Ate Mabet what it truly means to forgive. And we learned that forgiveness is not simply forgetting what happened or pretending that we were never hurt. But forgiveness is choosing to release the offense and extended the same grace that we ourselves experience or we have received from Jesus Christ. Amen? And tonight, mga kabugtoan, God wants us, or He is reminding us once again of this one thing which is also important, and that is, we were forgiven for a reason. Do you believe in that? Nga ginpasaylo ka han Ginoo because may-ada hiya rason. Amen. And that reason is for us to shine for Christ. Amen. So, God did not forgive us so that His grace would stop with us. Instead, He forgive us so that His grace could flow through our lives. Amen. So, some sort of background, no, han aton passage in Philippians. So, it was written by Apostle Paul, as I said to you earlier, around 60 to 62 AD. And during this time, Apostle Paul was in prison ha Rome, Italy. Ayan. So, by the way, Philippians was built or natindog hiya ni Apostle Paul, through han life ni Apostle Paul during his second missionary. And even though nakadto hiya ha prisohan, this church continue to extend help, no, and care kan Apostle Paul. That's why ginsurat ini niya nga letter para ha ira. Because during that time, no, this church is facing strong pressure and opposition. It's because of their faith ngada kan Lord. And that time also, they are trying to remain faithful ngada kan Lord. Despite nga an society, no, they did not share the same faith with the society because Philippians or the Philippi, Philippi or Philippi, Philippi, maada hira ha Roman, under hira han Roman, no? And so it means that they are influenced by Roman cultures. An ira customs, an ira traditions, and even their ways of thinking. So, apektado talaga hira. That's why they are persecuted during that time. And this letter was addressed to them, to the believers in the Philippi, with the main theme or focus, which is to remain united ngada kan Lord and to remain faithful and steadfast an ira love ngada kan Lord. Ayan. So, same to us, no, mga kabugtoan. This is also true to us nga may mga tawo talaga or environment wherein they're against hira ha aton. Di ba? And God is trying to remind us tonight that we must remain faithful and continue to shine for Christ, even when the world around us does not share our faith. Amen? Ayan. So, in verse 12, balik ka next. Ayan. So, it says there, "Therefore, my dear friends, as you have always obeyed." So, as you observe, an aton passage yana, no, it started with the word "therefore," which means because of what came before or for that reason, no? And it's like Paul is trying to connect what he is about to say to the very thing that he has already said. Kumbaga, may-ada hiya ginpo-point out nga tungod hiton, oo, kumbaga, may nangyari na before, no? And before Paul tells the Philippians how they should live, he first point the believers to what Christ has done in the previous verses. Basahon naton. Ayan, so, in your relationships with one another, have the same mindset as Christ Jesus, who, being in a very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness, and being found in appearance as a man. He humbled himself by becoming obedient to death, even death on the cross. How amazing God we have, mga bugto. Grabe an life ni Jesus Christ, no? He humbled himself. He became a servant. He obeyed the Father and even give himself to the point of death on the cross. That's the God that we have, mga bugto. Bangin nangangalimot kita. Jesus did not merely talk about forgiveness, about humility, about love, about being a servant. He himself lived them out. Amen. Ginpakita ini niya nga example personally. That's why Paul says, "Therefore," no? Kumbaga, in other words, it's like, because Christ humbled himself, we humble ourselves. Because Christ served, we serve. Because Christ obeyed, we obey. And because Christ gave himself, we give our lives ngada kan Lord. Amen. Ayan. So, the Christian life is therefore not simply knowing, no? Not simply knowing about Christ, an mga shallow lang. What Christ has done should shape how we live aton mga kinabuhi. And the truth is, we cannot give what we have never received. Amen? That means that we cannot extend forgiveness unless we have never experienced it from the Lord. And we cannot extend forgiveness unless we experience first it from the Lord. Di ba? Diri kita makakahatag hin clicker kun waray ka clicker. Simple as that. Or we cannot reflect the character of God if in the very first place, no, we are not walking with Him. Ayan. So that's the truth, mga kabugtoan. And this is why knowing God matters. So mabalik talaga kita han pinaka-basic. And that is to know God. Yan. So, not merely knowing the facts about Him, as I said earlier, no? But knowing Him through His Word, through prayer, through worship, through obedience naton ngada kan Lord, and more importantly, our daily fellowship ngada kan Lord, our time alone with God. What we receive from Christ should become evident in the way we live. Diri nga masulod la and then waray la. Okay? Then Paul says, ayan, so, "My dear friends, as you have always obeyed." Grabe, kung tatawagon ka ni Lord nga "my dear friends." In other translation, no, that is "my beloved." It only means nga hi Apostle Paul, he is writing this message sa mga tawo nga genuinely niya ginhihigugma. And this to the believers ha Philippi. And notice what's next, mga kabugtoan. "My dear friends, as you have always obeyed." It means that Apostle Paul recognizes the obedience han mga believers sa Philippi during that time. you have already been walking in obedience. Kumbaga, sisidngon ni Apostle Paul, okay, I know nga you are obeying an word ni Lord, and I just want to ask you to continue obeying or walking in obedience ngada kan Lord. So, same is true to us, mga bugto. If there are times nga we become disappointed, waray kita gana ngada kan Lord, may mga problema kita, God is trying to remind us na, "Nak, malayo na. Malayo ka na." Di ko maaram kun diin ka humirayo. Yeah. Parang God is saying to us na, "Nak, you are doing good." Kuan la ini hiya. Challenge mo la ini hiya. And that is for you to grow only. Di ba? Asya iton ginre-remind ha aton ni Lord yana nga gab-i. Ayan. So, their obedience was not dependent on Paul being there to watch them. It's because obedience is a lifestyle. It's not a mere performance. Because if we take obedience as a performance only, meaning there's something nga ada nakikita ha aton. Pero if we take obedience as a lifestyle, even if no one is watching us, we still obey what does the word says. Amen. Ayan. So, now, Paul brings us to the first instruction in verse 12. It says there, "Therefore, my dear friends, continue to work out your salvation with fear and trembling." Amen. So, this leads us to our first point, mga kabugtoan. We shine for Christ by working out our salvation. Ayan. So, continue to work out your salvation with fear and trembling. So, as you can observe, no, after Apostle Paul commended the Christian in Philippi, the believers in Philippi, for being faithful witnesses, no? While he was there during that time, nga nakita niya nga they are obedient ngada kan Lord, he encourages them to do the same by saying, "Continue to work out your salvation by continually being obedient even in his absence." Bisan waray didto Apostle Paul, he encourages the believers to continue to work out their salvation. And take note with the term, "work out." No? If we're going to go back to the original translation of the New Testament, that is in Greek, no? "Work out" means katergazomai. Katergazomai. Diri ini an pagkaon, ha? Siomai. Katergazomai, which means producing its effect, or simply putting something into practice. Meaning, may-ada na, ipu-put into practice na lang. Okay? Paul is not saying to us, "Now work for your salvation." Instead, he is saying, "Work out the salvation you have already received from Jesus Christ." Amen? There's a difference, no? There's a big difference between working for our salvation and working out the salvation that we already received. Because in the Word of God, it says there that we are saved by grace through faith, not by works. And that is in Ephesians chapter 2. "For it is by grace you have been saved through faith, not by work." Amen? So Paul is not telling us or telling the believers during that time to earn their salvation. He is telling them to live out the reality of the salvation God has already given them. And same to us, mga bugto. We cannot earn salvation. It is the very gift from the Lord. It is because of the grace of the Lord So if God has changed our hearts, mga kabugtuan, let that change affect our lives. If God has given us faith, let us put feet to that faith so that it becomes an action. Because faith itself is dead without works. Amen? Ayan. So if God has saved us, and I do believe, no, let that salvation be evident in the way we live. Diin man kita igbutang ni Lord, let that salvation be evident ha aton mga kinabuhi. Let us work out what God has worked in, mga kabugtuan. Paul added how to work out our salvation, that is with fear and trembling. This speaks of a reverence, a seriousness, and a humble awareness of God. In other words, let's not treat our salvation casually. Amen? Let us take seriously what God has done in you. Kay diri la baya basta-basta an ginhimo ni Lord. Amen? He died on the cross for you and for me. Amen. Ayan. So our salvation should not remain only in our confession. If we are proclaiming from time to time that we are saved, pero waray nakikita, magtaka ka na, bugto. No? Magtaka na kita. It should become visible in our conduct. Being saved should affect the way we speak, the way we treat people, the way we respond when we are offended, the way we respond when there are problems, when there are persecutions, the way we live, even when nobody is watching us. Makikita dida an ungod nga kon talaga saved na kita. Amen? In James chapter 2, verse 17, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. Our works do not save us, mga kabugtuan. But genuine faith produces a changed life. Amen? So when people look at our lives, they should not merely hear us saying that I am a Christian. They should see evidence that Christ has changed our lives. Amen. Pero sometimes, no, we hear people saying na, I'm not saying Jesus, it's because my faith is private. It's just between me and the Lord. Grabe. May-ada ngay-an iton. Yes, our relationship with Jesus is personal, but it was never meant to be invisible. Di ba? Jesus said, "Let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven." Our salvation begins in the heart, but its fruit should become visible in our lives, in the way we live, in the way we live. Let our lives preach what our mouth professes. So the world doesn't simply need Christians who carry a Bible. This is the truth, mga kabugtuan. It needs Christians who live the Bible. Because sometimes, there are people nga an ira Bible is kita, an tawo. Di ba? So, be careful kita when it comes to living our lives nga saved ngada kan Lord. So, I'm not saying, no, nga it's just easy to live a life in accordance to the Word of God. But here's the encouragement behind the command of Apostle Paul. So in verse 13, it says there, "For it is God who works in you to will and to act in order to fulfill His good purposes or purpose." Notice the connection, mga kabugtuan. In verse 13, it's God who works in us. And in verse 12, it says there, "Work out." Work out what God has worked in us. You know what? In this verse, mga kabugtoan, Paul gives us the command, but he also gives us the confidence. Hi Lord, diri la hiya nasiring nga, "You work it out, the salvation." Instead, he also says, "Nak, I am working in you." Amen? Because it's very hard to work out kun waray hi Lord mag-work in ha aton mga kinabuhi. He will works in our will, in the desires that we have, and in our actions, no? Our ability to obey ngada kan Lord. When God calls us to forgive, He works in us the grace to forgive. When God calls us to love someone difficult, He gives us strength to love. And when He calls us to obey, even when nobody is watching, He gives us grace to obey. Amen. We are able to do things that is pleasing an Lord. It's all because God is working in us. Kay kun kita la, waray kita kaya mahimo nga makakalipay ngada kan Lord. Amen? God works in you, and that's why you work it out. Because God is not selfish. Amen? That is the beauty of Christian living, mga kabugtoan. God changes from the inside, and that inward work becomes visible on the outside. And that is on how we live. And in Galatians chapter 2, it says there, "It is no longer I who live, but Christ lives in me." It only means that, you know what, we are bringing the name of Jesus Christ in the way we live. So let's not hide what God has done in us. Kon ginpa-experience kita ni Lord han gugma nga di naton ma-explain, ipasa ito naton ha iba nga tawo nga kailangan gihapon ito nga gugma. If God has forgiven us, ipa-experience gihapon ito naton ha iba nga tawo nga in need of forgiveness from the Lord. Amen? Let's work it out, mga kabugtoan. Ipakita naton ha aton family, ha aton mga kasangkayan, ha aton ka-workmates, kon diin man kita ginbutang ni Lord. Let the people who knew us before Christ makita kon ano an ginhimo ni Lord ha aton mga kinabuhi. Amen? Yeah. So, let them see our love, forgiveness, humility, faithfulness, and our obedience as we live in our daily lives. So that perhaps one day, no, mapapakiana nira, "Kay ano, anong kakaiba ha imo? Why is it that despite han mga nangyayari, despite han imo problema nga pinagdadaanan, you still overcome itong mga situation? Nakakatawa ka pa, pero kapag waray ka nang kaistorya, iba na ngay-an an nangyari." And so, you're still able to smile despite han aton mga pinagdadaanan. And you can only say nga, "It's all because of Jesus. It's all because of the Lord nga nag-work ha akon." Dapat makita iton han iba nga tawo. It's because our goal, mga kabugtoan, is not para ma-admire an tawo ha aton. Para ig-admire kita han tawo. But our goal is for people to see Christ through our lives. And that is, Paul tells the Philippians to continue to work out the salvation with fear and trembling. Not because we are trying to earn salvation, but because God has already begun His work in us. So let us live out, mga kabugtoan, kun ano an gintikangan ni Lord ha aton mga kinabuhi. Again, to shine for Christ, shine by working out our salvation. And in the next verses, mga kabugtoan, in verses 14 and 15, it says here, "Do everything without grumbling or arguing, so that you may become blameless and pure." And this leads us to our second point. Shine for Christ by standing out from the world. Yan. So, aton makikita, do everything without grumbling or arguing. As you can see, Paul begins with something nga ka very ordinary. Grumbling and arguing. Kay ano gin-mention ini ni Apostle Paul? It's because our witness and being a Christian is often damaged not by the big things. No? Being an ambassador of Christ is often damaged diri ha mga dagko nga bagay nga aton nahihimo, but by the small things people constantly see in us. That sometimes we complain, sometimes we argue, sometimes we grumble, and we respond to things just like everyone else. And Paul says to us, "Do everything without grumbling or arguing." Do you know why? It's because we are living in what he calls warped and crooked generation. So we are in this dark world, mga kabugtoan. And Paul is reminding us, just like what happened in Deuteronomy, when Moses, no, described that generation marked by rebellion and unbelief towards the Lord. And now, Paul is applying that reality to the church. In other words, the world is crooked, so God's people must not become crooked with it. We live in a world wherein an pag-isog nagiging normal, an pag-complain, it becomes normal. Arguing to someone becomes normal also. And even an may mga grudges ha aton igkasibugto, sometimes that becomes normal. Pero mga bugto, this is the reminder. What is normal in the world should not automatically become normal in us. Kay bagan di na daw kita ito magiging iba. No? That is why Paul says, "Do everything without grumbling or arguing." You know what, mga kabugtuan? We don't shine only by becoming louder than the world. We shine by becoming different, simply different from the world. Amen? And notice what happens next. That you may become blameless and pure. Being blameless doesn't mean that as a Christian, we will be sinless or perfect. Blameless means living in a way that an mga tawo waray masisiring ha aton, waray ma-accuse ha aton, especially when it comes han aton faith ngada kan Lord. Our life should not give people a reason to say nga, "You claim to follow Jesus, but you live exactly like everyone else." Nasiring ka, Christian ka, pero nakikiaway ka man. Nasiring ka, Christian ka, pero ikaw man an nagtitikang pagpinasaway. Di ba sometimes that happen to us? Nangyayari ito ha aton. We claim to follow Jesus, pero we live exactly like everyone else. And that is the very challenge, mga kabugtoan, ha aton pagiging Christian, ha aton pagiging ambassador ha kalibutan. When everyone else complains, can we remain grateful la gihapon? Kon nagrereklamo na han pila ha Palawan kay maiha, nagrereklamo ba kita? Or aada la gihapon an peace? Sige la. Mag-aalas 7 naman. Experience ko kasi iya yana, no? Nagbayad ako ha Palawan. Tapos, alas 5 kumadto ako. Na-receive ko an akon na kuan, resibo. After an hour. Mag-alas 6 na. Kasi ako la ka. Pinala waray maabot alas 7. Waray pa ko marigo. Ayan, so, ha mga times nga damo an nag-iinisog, nag-iirigsog na, gentle la ba gihapon an aton response, mga kabugtoan? Peaceful la gihapon ba kita? If there are arguments nga nangyayari ha aton klase, ha aton mga katrabaho, ha aton family, no? When everyone else is responding with bitterness, can we respond with grace nga nagtitikang ngada kan Lord? You know what, bugto? That is how we stand out. Pero an question, mga bugto, are we standing out from the world? Are you standing out from the world? You try to evaluate yourself, no? Outstanding or stand out? Ayan, so in verse 14, it says there, "Then you will shine among them." Verse 15, "Then you will shine among them like stars in the sky." Think about stars, mga kabugtoan. Han bata pa ako, han bata pa kami, kapag brown out, love adto namon na gumawas ha balay and then humigda ha kalsada. Kay grabe kaupay talaga an stars, no? May Big Dipper, may Pale, may Kabo. Yeah, Big Dipper. Small Dipper. Ayan, so, we don't see stars because they are competing with the darkness. Kay kon nakikikompete hira han darkness, paitumay la hira. So, darkness la gihapon. Di ba? We see them, it's because they are shining in it. They are shining in the dark. And Paul is not telling the church to escape the dark world. And same to us, mga kabugtoan. God is not saying to us to escape from this dark world. Makain man kita kon ma-escape kita ha Mars. Di ba? So he's not telling us nga um-escape ha kalibutan. Instead, he's telling us, the church, to shine in the world. Nga kon hain kita yana. And Jesus meant the same thing, mga kabugtoan. In Matthew, he says there, "You are the light of the world, and let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven." Amen. You know what? Sometimes, shining doesn't mean preaching louder. Shining doesn't mean being on the stage. Shining doesn't mean being talented. You have all the skills. You are able to do anything. Sometimes, shining simply means not joining the arguments nga nangyayari ha aton klase, ha aton trabaho, di kita na-join. Sometimes, shining means choosing kindness when kindness isn't deserved by someone. No? Shining sometimes means refusing to complain. Bisan magutom na pagpinila, bisan feeling naton unfair an life. Di ba? And sometimes, shining means forgiving. When everyone says, "Ayaw na ito pagpinasaylo, ah." Di ba? Waray naman iton pangingadtuan it kinabuhi. So even in that simple things, mga kabugtoan, we can shine in the world. You know what? People notice light because light is different from darkness. So, mga bugto, don't become so comfortable with the culture around us that we stop looking different from it. That's the danger, bugto. Kapag an aton nakikita ha aton nakapalibot, waray na, parang normal na la. Parang, "Okay, I got to enjoy this surroundings." Nga kon hain kita yana. That's the danger, mga kabugtoan. We must be different. And we must see differently the surroundings that we have right now. We are called to live differently because we no longer belong to ourselves. We belong to Christ Jesus. And Paul gives us the warning and calling. The warning is that don't be shaped. Don't be shaped by this crooked generation. Instead, he is calling us to shine in this crooked world. In Romans, is there, "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind." If the world is trying to say to us, "Become like us," God or Christ is trying to tell us, "Anak, be transformed." So don't let the world conform us. Instead, let Christ transform us. Amen? And when Christ transformed us, dapat diri ini hiya naton gintatago. Dapat nakikita ini han iba nga tawo. Mga kabugtoan, let's stand out. Let's shine hini nga kalibutan. Because our goal is not simply to be different for the sake that we are different. Our goal is that when people see something different in us, they would ultimately see Jesus Christ. Amen. And shine again by standing out from the world, by living so differently that people can see the light of Christ in our lives. Amen. In our next verses, mga kabugtoan, it says there, "Then you will shine among them like stars in the sky, as you hold firmly to the word of life. And then I will be able to boast on the day of Christ that I did not run or labor in vain." And this leads us to our next point, mga kabugtoan. Shine for Christ, holding out the word. The fact is, we cannot hold out the word unless we hold it in. Amen? And Paul telling us that we are living in this warped and crooked generation. In short, dark world, mga kabugtoan. The question is, how can we keep shining in this dark world? He says, "You will shine as you hold firmly to the word of life." Notice those words. Hold firmly to the word of life. It only means that our light does not come from our own thinking, our own opinion on what we think is right. The light does not comes from what everyone else is doing. It doesn't mean nga ginhihimo, okay, tama na ini hiya. It does not come from social media where it says is acceptable. Our light is sustained by the Word of God, mga kabugtoan. Because the Word of God serves as the guides on how we think, how we choose decisions sa aton life, how we speak, and very importantly, how we live every day. And the apostle said, "Hold firmly." Not just holding casually, mga kabugtoan, nga pwede maagaw han kaaway, but keeping hold of something because we know that that is very important to us. That is what we need. Do you know why? It's because if we let go of the word, we will eventually drift. In the book of Psalms, it says there, "Your word is a lamp for my feet and light on my path." Without the light, without the word, iba nga path an aton mahingangadtuan. Mawawara kita nga nakanlog. We cannot walk through a dark while constantly putting down the light God has given us. Kon asya ini ginhatag ni Lord ha aton, pero we are not holding firmly hito nga light, hito nga word, mapapariwara kita, mga bugto. We cannot shine what we refuse to hold. Kon tagan ka hin flashlight, tapos diri ka la gihapon, no, diri mo mabubuligan an imo self. We cannot help ourselves. If the word is only something we hear on Sunday, just like for example, pero we never read the word of God, we never meditate the word of God, we never obey what the word says, or we never allow the word to correct us, Eventually, mga kabugtoan, the world will shape us more than the word does. So, let's meditate talaga on word, study talaga on word of God. No? Let's hold firmly, not to people, to places, or to what, to our cravings. Ha mga times nga nagkakaluya kita, may problema kita, when people questions our faith, and when we think life doesn't make sense, no? Let us hold firmly to the word of life. And that is the word of God. And that is holding firmly. And our third point is that hold out the word of God. And that's the another dimension, mga bugto. People doesn't want the word merely held inside us. The word of life is meant to be held out to this dying, to this dark world. Think about what happens when someone is lost in darkness. Imagine naton may brownout. In that case, we don't give them our opinion about where the path might be. Masigon naton, "Sige, wala, tuo. Wala, tuo," di ba? Diri sugad dapat an aton hihimuon. Instead, we give them a light. Para mabilngan niya an path nga gin-prepare ni Lord. And as Paul says that the world around us is spiritually lost, it means that people are searching for answers ha iba-iba nga opinions, ha sarili nga opinions, ha social media, ha mga trending ha social media. Paano ba maging madasig ngada kan Lord? Search naton ha AI. Paano ba i-overcome ini nga problema? No, search liwat naton. Di ba? Friends tells us what they think is right. Ngadto kita sangkay. Ano ba ini akon maupay nga himuon, mga bugto? Masayop ako na nimo sangkay, kalibutanon liwat nga sangkay. Di ba? So, influencers nga nagsisiring nga, "Okay, you must believe in this." Pero diri ngayan. And even every day, we hear so many voices telling us nga, "Okay, this is the truth, and this is how we should live." But the church, bugto, it has something the world desperately need. Aada ha church. And that is the word of life. Asya iton talaga an kailangan han kalibutan. Jesus said, "Your word is a lamp." Ano, "The words I have spoken to you, they are full of spirit and life." So, when someone is anxious, when someone may ma-meet naton nga hopeless, nako-confuse sa iya life, broken, or when someone needs direction, let's hold out the word of God. Let's share the word of God ha ira. It's not because our words are powerful enough, but because God's word is. God's word is powerful. And then Paul gives us the reason why we need to hold out the word of life. Kon kay ano kailangan naton i-hold out an word ni Lord. So, in the day of Christ, I may boast that I did not run or labor in vain. So, hi Apostle Paul, he's not just looking han yana nga adlaw. Paul is looking beyond today, no? He's looking toward the time na kon diin mabalik na hi Jesus Christ ngadi ha kalibutan. And he is, like, trying to say to us na, "I want my life and ministry to count for eternity." Mga bugto, that should be our desire too. Now, we don't want to spend lives chasing things nga at the end, magdi-disappear lang. Mawawara lang. We don't want to spend our strength arguing over things nga an kamatuoran, it won't matter in eternity. We don't want to run a race only to discover at the end nga we are running in the wrong path or we are running in the wrong direction. Apostle Paul said, "I did not run in vain." Amen. Hin-o ba an gusto liwat ini hiya? Nga at the end, masisiring naton nga diri kawang an akon mga ginhimo para kan Lord. Because Apostle Paul spent his life pointing people to Christ and holding out the word of life. In Isaiah chapter 40, verse 8, it says there, "The grass withers and the flowers fall, but the word endures forever." Everything else changes, mga kabugtoan. Mag-iiba an mga trend, mag-iiba an mga opinions, or iba-iba an opinions, mag-iiba an aton culture, even kita, mag-iiba, mga kabugtoan. But the word of God endures. Diri magbabag-o. So if we want our witness to impact our world, let us not just shine our personality. Instead, we shine the word of God. Let us not just tell people what we think or ha aton opinion. Instead, we show them what God says in His Word. Let us not give the temporary encouragement to people who are in need. Instead, let us give them the word of life. And that is the very word of God. The truth, mga kabugtoan, is the world needs the word of life. That's why we must hold it. No? We study the word, we seek God, we live it, and then we hold out the word. Again, we shine for Christ by holding out the word. Next is, in our last verses, "But even if I am being poured out like a drink offering on the sacrifice and service coming from your faith, I am glad and rejoice with all of you. So you too should be glad and rejoice with me." Here comes our last point, mga kabugtoan. We shine for Christ by pouring out our life in joy. Now, this verse, mga bugto, it only shows us that following Christ will require sacrifice. But God says, "If you want to follow me, take up your cross," and that is a sacrifice. Di ba? Notice His word. "Even if I am being poured out like a drink offering and a sacrifice and service coming from your faith." Apostle Paul pictures his life as a drink offering, something completely nga gina-offer niya ngada kan Lord. He's not trying to preserve his life for himself. Instead, he is willing to give his time, his strength, comfort, and even his life. Nga despite han iya situation, he still encourages the believers in Philippi to rejoice and be joyful. And that is for Christ and for the sake of others. And remember, mga kabugtoan, Paul was writing this while he is imprisoned. He still says, "I am glad and rejoice with you all." That's amazing, mga kabugtoan. Kon may nakakahimo hito ha aton nga despite han aton mga pinagdadaanan, we still able to rejoice, no? Praise God. This only reminds us, mga kabugtoan, that joy is not the absence of sacrifice. No? Instead, joy is knowing that our sacrifices has a purpose. Nga an aton mga ginhihimo para kan Lord, bisan diri hiya pabor ha aton, it has a purpose. And that will gives us joy. Paul did not see his suffering as wasted. He saw it as an offering para kan Lord. That is why there's a difference between poured out or being poured out or being poured out and being burned out. No? May pagkakaiba iton dida, bugto. Being burned out says, "I gave everything and it was wasted." Ginhatag ko an tanan, pero nasayang la. So, na-burn out kita. But Paul says, "I give everything and it became an offering ngada kan Lord." And that is being poured out. When we serve our family, when we serve the church, when we forgive someone, we love someone difficult to love, we give our time, our sacrifice, our comfort, para ngada kan Lord. When we feel like we are being emptied, when we feel like we are being poured out. But remember, mga kabugtoan, when it is poured out for Christ, it is never wasted. Amen. In Romans chapter 12, verse 1, "Offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship." Our lives are not merely something we use for ourselves. We are not created for ourselves alone. Our lives are something that we can offer ngada kan Lord. And notice what happened ngada kan Paul. After he poured out himself, he rejoiced, mga kabugtoan. He rejoices. "I am glad and rejoice." Again, his joy was not dependent han iya circumstance. His joy come from knowing that his life was being used for Christ. And this become part of his witness, mga kabugtoan. Imagine the testimony ni Apostle Paul, no? Wherein he is suffering, is being poured out, and yet still, nakasiring hiya, "Malipayon la gihapon ako. Bisan sugad hini an akon pinagdadaanan." The kind of joy that makes people ask, "Paano ka la gihapon nagiging malipayon nga masurub-on man an imo yana sitwasyon? How come that you keep on serving the Lord despite nga damo nga family members sa imo nagkawagra na?" Di ba? And sometimes, mga bugto, our greatest testimony is not how we praise God kapag everything is going well, maupay an mga nangyayari ha aton, but how we remain joyful when life is difficult. When we can still serve, we can still forgive people, we can still love people, we can still worship the Lord, and we can still say, "God is good," even when life hurts us. That joy points us, or that joy points people to Jesus Christ, mga kabugtoan. In verse 18, "So you too should be glad and rejoice with me." An joy, mga kabugtoan, that's contagious. Di kita maaram nga may tawo nga malipayon la just because nakikita niya an usa nga tawo nga malipayon gihapon. Di kita maaram nga may-ada usa nga tawo nga nagpapadayon la. It's because may-ada hiya kilala nga nagpapadayon, bisan mas worse pa ha iya an iya pinagdadaanan. He wasn't asking them to simply watch him suffer. He was inviting them to rejoice with him. The question, mga kabugtoan, is, what are we willing to pour out for Jesus? Is it our time? Is it our comfort? Is it our talent and skills? Is it our pride? Is it the resources that we have right now? Our forgiveness, our service ngada kan Lord? Because following Jesus is not only about receiving tikang kan Lord. It is also about giving ourselves to Him. Amen. And when we pour out our life for Christ, our sacrifice can become worship. Our suffering can become a testimony. And our service can become an offering ngada kan Lord. And our joy can become a witness to other people. So don't be afraid in being poured out, mga kabugtoan. Pour out your life for Christ and rejoice. Again, we are saved to shine, mga kabugtoan. Shine by working out our salvation. We shine by standing out from the world. We shine by holding out the Word of God. And lastly, we shine by pouring out our life for Christ. Sige, I request everyone to please stand, mga kabugtoan. Let us close our eyes. Let's put our, as we pray, if there are times that the light that we have is nawawara na, we just surrender it ngada kan Lord. And let's just tell God honestly nga we're not able to sustain the light on our own. It's because an light is nagtitikang la ngada ha imo. We pray to God kun ano an aton aada ha aton kasingkasing yana nga kagab-ihon. We ask God, the power of the Holy Spirit, to guide us nga mag-shine hini nga kalibutan. Nga in need han imo word, in need han imo love, in need han imo forgiveness. Oh, Father God in heaven, thank you for speaking to us tonight, O God. Lord, we do not want your word to remain only as a message nga amon nabatian yana nga kagab-ihon, but a truth that we will live. Lord, help us to work out what you have worked inside us. Help us to work out the salvation that you have given us, to stand different from the world, to hold firmly to your very word, O God. And that is the very need, O God, han amon kinabuhi. And to pour out our lives for Christ with joy. Holy Spirit, we pray that you continue to empower us to live what we have heard. Nga diri la ini amon nabatian, kundi amon ini live out. Let your word be our weapon, our foundation, as well as our light, as we go into the world that needs you, that needs Jesus. May our words, may our actions and obedience, our forgiveness, and even our sacrifices point people back to you, Jesus Christ. Lord, when no one is watching, help us remain faithful. When we are tired, you strengthen us, God. When we are offended, you teach us to forgive. When we are pressured, help us to still stand firm ngada ha imo, God. And when we are being poured out, please remind us, O God, that nothing surrendered to you is ever wasted. May your word not remain in our hearts as something we merely heard tonight, Lord, but may it become an evident in the way we live in this dark world, so that others may see Christ in our lives. Lord, let us shine not for our own glory, but so that people may see the Jesus in us and glorify your holy name alone, God. Lord, we thank you for tonight. Thank you han imo ginhimo ha kada usa ha amon. And all these things, God, we continue to lift up your holy name. We continue to give you back all the glory and honor and all the adorations. We praise your holy name, God. We love you. We honor you. Lord, this we pray through the mighty and powerful name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Hallelujah. God is so good. God is so faithful, mga bugto. Jesus did not save us to stop His grace in us, but to extend His grace through us. Jesus did not die just to save us. He lived also to give us an example how to live in this world, in this dark world. So, Truly, Jesus deserves our praises, mga bugto. So tonight, let's give hand, let's give praise to the Lord, for He is good. Let's give thanks to the Lord for what He has done on the cross. Hallelujah. There is no one like our God. That's why, mga bugto, let's shout praise to the Lord, for He is good. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. My Jesus, my Savior, oh, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. You're my comfort, my comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. Shout to the Lord, I sing for joy at the work of your hand. Forever I'll love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have with you. Nothing compares. My Jesus, my Savior, oh, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. You're my comfort, my comfort, my shelter, Thank you for the word that we received tonight, Lord God. You reminded us, Lord God, that it is not I who live, Lord God, we who live, but Christ who live in us, Lord God. Tonight, Lord God, we live is not all about us, Panginoon, but it is for your glory, Panginoon. Lord, help us, Panginoon, to stand in this dark world, Lord God. To shine, Lord God, the salvation that we receive from you, Lord God. Lord, help us, Panginoon, to hold firmly, Lord God, to the word, to the word of life, Lord God. For your word, Lord God, is a lamp for my feet, Lord God, and a light to our path, Lord God. Lord God, help us, Panginoon, to have boldness, Lord God, to stand, Lord God, every challenges, Lord God, every brokenness, every problem, Panginoon. Let your word, Lord God, mag-sustain ha amon, Panginoon. That we may not able to compromise, Lord God, in this crooked generation, Panginoon. In this world, Lord God, full of lies, Lord God. Lord God, thank you, Lord, that you reminded us, Lord God, tonight that we can able to do the things, Lord God, through your presence, through your Spirit, Panginoon, through your word, Lord God. Thank you, Jesus, Lord. Lord, let your word, Lord God, penetrate, Lord God, each mind, Lord God, hini nga place, Lord God. Balon-balonon ito namon, Panginoon. Diri ito mawara ha amon, Lord God. Ngan help us, Lord God, nga ma-practice namon ito namon, Lord God. Until ma-transform our mind, Lord God. That we not compromise, Lord God, hini nga kalibutan, Panginoon. Thank you, Jesus, Lord God. Magawas kami hini nga place, Panginoon, full of hope, Lord God. With courage, Lord God. With truth, Lord God, that could change the world, Lord God. Thank you, Jesus Christ. We will continue to shine our light, Lord God. Nagtitikang ha imo, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Bless, Lord God, these people, Lord God, nga adi nga place, Panginoon. Bless our pastor and his wife, Lord God. Bless every leaders, Lord God, every members, Lord God, that we may able to stand, Lord God, han mga lies and enemies, Panginoon. Lord God, empower us, Lord God, through your word, Lord God. Hallelujah, Lord God. Thank you, Jesus. Magawas kami hini nga puno hin paglaom, restored, Panginoon, with confidence, with power nga nagtitikang ha imo, Panginoon. Hallelujah, Jesus, Lord God. For it is nayakan ka imo pulong, Panginoon, that your Spirit does not give us timid, Lord God, but it give us power, Lord God, and able to stand, Lord God, the crooked generations, Lord God, in this world, Lord God. Thank you, Jesus, Lord God. May your name be lifted up, Lord God. May your name be glorified, Lord God, ha amon kinabuhi, Panginoon. We give you thanks, Lord God. We give you praise, Lord God. Hallelujah, Lord God. Thank you, Jesus. And this is our prayer in Jesus' name. Praise God, mga bugto, kaupay han word. Amen? So, ano adto? Invalid. So, mga bugto, continue to watch our YouTube channels and continue to like and share our Facebook page and K Alpha and midweek service. Continue to invite your friends. And Friday, it's also for the students and Bible study every Saturday and Sunday celebration, of course. And after service, we have a children's ministry. So, afternoon po tiya. Then, after that, post encounter and SOL. So, mga bugto, see you around and God bless everyone.